Wow, teman-teman. Di sini banyak mainannya, teman-teman. Oh, mantul. Kita ambil ya. Ini apa nih, teman-teman? Oh, ini bulldozer nih, teman-teman. Bulldozer. Mantul. Taruh di sini. Ambil lagi. Ini truk pasir, teman-teman. Untuk membawa pasir. Dump truck, mantul. Taruh di sini. Ini lagi, teman-teman. Ini ada mobil polisi, teman-teman. Mantul nih, Brimob, Resmob. Mantul, mantul. Taruh di sini. Ini ada lagi, teman-teman. Ini apa ya? Ini namanya mobil molen, teman-teman. Yang gunanya untuk mengaduk dan mencor jalan, teman-teman. Taruh di sini. Ada lagi nih, teman-teman. Ini apa ya? Ini namanya mobil tangga untuk pemadam kebakaran, teman-teman. Ini kalau ada kebakaran, ini yang datang, teman-teman. Disiram ini airnya dari atas ini. Mantul. Simpan di sini, teman-teman. Mana lagi ya? Ini lagi, teman-teman. Wow. Ini namanya mobil untuk mendorong atau menarik pesawat, teman-teman. Ini mesinnya kuat banget ini. Taruh sini, teman-teman. Udah banyak ya. Mana lagi ya? Ini dulu. Wow, mantul. Ini namanya adalah mobil tangga untuk naik pesawat, teman-teman. Naik pesawatnya dari sini, teman-teman. Dari tangga ini.
mantul. Taruh sini. Yang mana lagi yang ini teman-teman? Mobil apa ya? Ini namanya mobil derek teman-teman. Apa fungsinya? Yaitu untuk menarik mobil yang jatuh ke jurang atau terbalik teman-teman. Ini dia mobil derek. Mantul. Letak sini. Mana lagi ya? Ini loh teman-teman. Mantap. Ini namanya mobil tangki teman-teman. Yang gunanya untuk membawa minyak. Bisa minyak sawit, bisa minyak mentah, BBM dan sebagainya yang. Ini mobil tangki teman-teman. Taruh di sini. Nah, ini lagi teman-teman. Wow. Ini ada yang tahu nggak namanya ini? Ini namanya adalah helikopter teman-teman. Mantul. Helikopter. Letak sini. Ini lagi teman-teman. Ini motor balap nih teman-teman. Yamaha. Mantul. Nomor 46. Letak sini. Ini lagi teman-teman. Wow, ini namanya kereta api teman-teman. Kereta api, ada yang udah pernah naik kereta api? Ini ada relnya teman-teman. Mantul. Kita sini. Ini lagi. Ini apa ya teman-teman? Ini adalah ekskavator pakai ban. Mantul nih, ekskavator pakai ban. Ini dan yang terakhir ini adalah ekskavator teman-teman, ekskavator biasa ini. Wow, besar sekali nih. Ini teman-teman, ada cangkuk-cangkuknya, nyangkuk pasir untuk tanah, macam ragam teman-teman. Ini ekskavator ini. Mantul. Letak di sini teman-teman.
Oke teman-teman, kita sudah dapat mainan yang banyak teman-teman. Untuk kali ini kita mainnya cukup sekian saja teman-teman. Lain kali kita main lagi ya. Oke, jangan lupa subscribe, kemudian klik lonceng, like, komen, dan share teman-teman. Oke, teman-teman, bye.